Yián to haçi félaiye de, kiyólla hoi faro na? Militari hókumote Rohingyare hókottu marum gorí baade zinis, baázu Rohingya, yián hono decót 44 zon Rohingyar nam nai, accíl, nam haçi félai de tará. Hone militari hókumote, yián publish goijjé de militari hókumote. Hotá buijjó né? Yián ehón no. Baade unu zomanar no. Unu zomanar 18ta ókkol sobut ókkol beci asé. Rohingyar asé, hé dec ehón manile hín sobut. Iín publish goríbar age manúic ókkol asé, hás gorí. Te yián ekkán, añára Bormar mazé, mane, yar age Taiyenda Lumio 144 zat accíl hoddó. Ere bútore, ere yó tuai sailam na, añára Rohingya gán ere tuai no failam to. Te hás gorí ere ya mui diyóm de ere bútore ya. Yane tongsi ne simyum made de no goijje iba falla na, añára iba falla na, ne ke hoi aiccó de. Ere añára Lumio zat. 44 nyum made accíl honnani hámaká. Asé honnani, ere yó to Rohingya yián nai. Añárar murubbi ókkol ti gollot ói falla motte yián buzó ma. Iín óilde yar age Bormar mazé Taiyenda Lumio de yane 44 nyum accíl hoddé ere, ar ere yó añára Rohingya hoddé iba tuai no fai. Ere ki fai? Yakhain Sitgaon uggwá failam. Myanmar Muslim, Yakhain kenne, ini niya. Te añára buzí de añárar nam honnán óilde Sitgaon hoddé yián nai. Ki hoi aiccé se mastor sáb ókkol, ji, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó All Rohingya Discuss Group or foijja foijja dustó ókkol, acá gorí bála asó buli ere. Yián to ekkán Burmese leká laiyére ekkán post, uggwá mastor báiye tuille, íba nizor muke kissú hoi aiccé, cúkuriya mastor sáb, cúkuriya bái. Ar ekkán hotá íba sual goijjé de, hóde eçé te hóde Bormar mazé Taiyenda Lumio 44 nyum mazé Rohingyar nam nai. Te onora zara zano ekkán gorí buzái do na, en hoiyé wa. Te yiánor mutaalek añí zeddúr zani buzí, koumore buzái dibolla Allar modole házir óiye mor báiyain. Foila cúrur mazé añárattu saá foredde zinis yián hon conor mazé publish goijjé, ar hottú publish goijjé. Añárattu saá foredde, hone publish goijjé yián. Hotá buzón né? Eçé foila cúrur mazé Gaunzi Umai leikké de, yián de asé Bormar mazé Taiyenda Lumio ókkol hóde, mane Bormar Taiyenda Lumio ókkol hodún hozat accíl. Bormar Taiyenda Lumio accíl de, te yane 44 nyum, 144 dhoilla koum Bormar Taiyenda Lumio. Hala thík asé. Eçé Rohingyar nam nai, nai kiyólla? Yián onorare buzái dibolla saidde. Foila cúrur mazé ebbe nise zai. Ebbe nise zai ere, eçé con, din, tarík bekkún leká asé. Eçé ki leikké de? Con óiye de, 1923 khu, February la 23 ye, yián hóbor publish goijjé de Butadong, Butadong de din thanattu. Butadong hóde uggwá hóbor agency. Íbattu hóbor yián publish goijjé de hoóñtte 1973 Februarir 23 taríkor din. Hotá buijjó niya? Tóile yá hókumot hár accíl, añárattu saá foredde. Yá hókumot hár accíl, Ne Win or hókumot, military hókumot. Military ye 1962 or mazé unottu kúb gorí baade, asté asté Rohingya hóde nam yián haçi félaiye, Rohingyar ekkán nemi accíl de, Meyu Krain hoiyóre yián loi félaiye, Rohingya hoiyóre koumor nam haçi félaiye, Rohingya e decóttu no añ hoiye, e decóttu no añ hoór, yar baade, amiyo tamma funing aiccé de, tungó ucco hóde yián haçi loi félaiye, yián haçi loi white card diye, tuáñrare yián bodoli diya fore hoi, hín haçi loi félaiye, hé, yar baade hín bodoli oinno koumore diye, Rohingyare dibar somoi ki hoiye, tuáñra e decóttu no, tuáñrattu NVC card dóra foribo, tuáñra baáttu goillé de. Wagaira wagaira, ín hone goijjé de? Ne Win ye unottu haçi loi baade. Ne Win ye unottu haçi loi ana kú goijjé de hoóñtte, ana tin goijjé de 1962 or mazé. Tóile yián publish goijjé hoóñtte 1973 Februarir 23 taríkor din, Butadong de din thana hóde, Butadong de din thanattu yián publish goijjé de. Tóile yián hone goráiye? Military goijjé de. Yiánor mazé leikké de 144 dhoilla koum Rohingyar, Bormar Taiyenda Lumio. Te eçé Rohingyar nam de asé, yián to haçi félaiye de, kiyólla hoi faro na? Military hókumote Rohingyare hókottu marum gorí baade zinis yián leikké de, buijjó né? Duniyaire suk bandibálla. Ódode military hókumote goijjé de, Ne Win goijjé de, yián Ne Win or dour, yián Ne Win or hókumot yián. 1973 óile yián Ne Win or hókumot. Hotá buijjó né? Februarir 23 tarík. Buzón né? Tóile Ne Win-e Rohingyare hókkottú maárum gorí baade, yar age accíl Rohingya. Yar age Rohingyar nam accíl, eçé yó Rohingyar nam accíl. Rohingyar namman haçi félai, buijjó né, Rohingya koumore hókkottú maárum gorí félai, namman ettú haçi félai, baade yián pablik ói zede duniyare zanaibólla, koumore zanaibólla, Rohingya e decót no táito bóli yián nam táito, hár zone one yó hoór yá. Baázu Rohingya yián hono decót 44 maze Rohingyar nam nái, accíl, nam haçi félai di tará. Hone militari hókumote, yián pablik goijjé de militari hókumote. Hotá buijjó né? Yián ehón no. Baade unu zomanar no. Unu zomanar 18 ókkol sobut ókkol beci asé. Rohingyar asé, hé decót ehón manile hín sobut. Iín pablik goríbar age, hóbor iín militari hókumote kúb gorí baade duniyare jútha mutha zanaibar age, unu yián hé decót ehón manile hín sobut ókkol asé. Iínor bout agor sobut ókkol Rohingyattu asé. Buzón né? Iín militari hókumote Rohingyare, Rohingyar loi goddari gorí, Rohingyar hókkottú maárum gorí, Rohingya musolman de tolla, yián de asé, ítara Rohingyar nam haçi félai, ítara militari hókumote iín goijjé de leikké de. Hotá buijjó né? Eçé Rohingyar nam no táibo. Lekin yar agolóti Rohingya hé decót táini de yián, unu zomanar maze, unu yó nize baze hoiyé de, goijjé de, Rohingyare dil de, hínor dokument, 18 sobut bekkún Rohingyattu asé. Fura duniyai yó zane. Iín zará goijjé ítara yó zane. Rohingya hé decót yián, hotá buzón né? Tóile yiánor maze no leké bóli ere Rohingyattu perecani ówa no fore. Hé? Militari hókumote Rohingyare e decót no hoó de yiánottú, Rohingyattu de asé yiánolla konfius ówa no fore, híle matá gámi no fore. Ekkán hotá, iín goráiye hone, haddi goráiye, hone goráiye, yián añáráttu báfiyóre ducmon hínolla añáráttu lora foredde. Hín íba goráiye de hone Moge. Hín goráiye de bekkún Moge. Militari hókumote Ne Win-ore hátot loi, militari hókumotor hátot loi aijja foijjonto ziín Rohingyare goijjé, hátta jenosaid foijjonto, ín bekkún de Moge goráiye de. Militarir bútore góliyóre hotá, militari hókumotor bútore góliyóre hotá, buijjó? Tóile inde yar age hoi félai giyé, ar hoi féla no sar, lamba ói zaiboi. Tóile Rohingya koumottú buzá foredde ki hoi faro né? Militari hókumote Rohingyare decót no hoó goi, Rohingya decót no hoó, ítara de iín hoilé yó añáráttu hín loi konfius ówa no fore, hín loi matá gáma no fore. Hín zará goijjé, militari ókkole hítara yó zane Rohingya decót yián, ar fura duniyai háttu bekkún no, Rohingya decót yián fura duniyai ehón zani fariyóre, etolla Rohingyare Rohingya hoi matar de, hotá buijjó né añára bái? Tóile ebar ki baki roiyé de, Rohingyattu ettefak óiyore, Rohingyar hókolla bóli lora foredde, eddur baki asé. Allah taala nobi hoiyé de torikar uore ai, Rohingyar hókolla bóli Rohingyattu lora foredde. Rohingyaye kessú goríle, ducmon ókkolore toi duniyai matibo de. Ói. Moge zendilla Arkanore kobza goijjé, endilla Rohingya zodi kobza gorí faitto, no ki Rohingyare jenosaid goijjé, enor hókor mari more inde decót koum. Hé, hoi duniyai Rohingyare ke matito. Ehón Rohingyattu endilla beçain nai. Hé, ziíne de asé activity gorer, hor hín de asé beça fuinde ókkol, hín de asé Mogor de Bormar boma gorer de. Dekón né, tóile Rohingya ham kengori ói aibo? Tóile añí hár hotá maze hoi de, murubbi hínor hotá mika félai rakó né, koum ettefak óiyore zoddur gora fore, iddur nize baze koume Allar moto loi goro baze ókkol, Allah de Allar nobiye goijjé de, hoiyé de, goijjé torikar uore aiyóre, nizor hókolla bóli juddo jihad goro, eddur bái hoiyum. Allah bekkúnore toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.